kwethu akaboni ngeliso lethu. Thixo uyamphathisa umuntu xa imthumile. Noba umphathisa ntoni, wamphathisa intonga uMoses. Umphathisa noba intoni uThixo. Ndizowuthi kuwe ndiyabulela ntombazana. Mongameli wam ne-convention yonke ndifuna ukucenga. Engumoya kaThixo. Ezinye izinto asizithathi for granted. Ingakumbi when you are spiritually rooted kuThixo. Awuyithathi into kaThixo njengokwazi kwakho. Yamcela uThixo. Ndidla ngokuthi ke mna ke phaya eseketheni. Yacengwa uThixo. Yamcenga uThixo. Noba sowusazi kangakanani na, uyakujuda uThixo. Noba sowunobulumko obungakanani na, uyabuvala uThixo xa efuna. Xa ungamcenganga uThixo. Ndifuna sicenge xa ndizawuthandaza ndithe cwaka. Ndiyakholelwa ke mama upresident ila ngoma ithi zithandazeleni nifuna izibele. Ndiyakholelwa emthandazweni wami xa ndicenga uThixo uba andihambise indlela. Ndizawucula le ngoma nindilandele. Kuke kwathiwa ke kum ngumama u-ex-GP umama uMakhwenkwe wathi uya ke ngoku kwi-district eculayo. Hey, I'm attesting to that. Ngoku yayiphaya eAlwal North ndandisithi yacula. Kodwa ndiyayibona uthathapha umculo kwesi sithili. Ngcwele, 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 Well,
Phambi kokuba mama upresident nesigqiba sakho ndisharishe my thoughts kule sub-theme nindinike yona ehamba nomgomo we-connection ka-presiding bishop ovunyiweyo yi-CE wavunywa nayi-conference othi enucaphuleyo khona othi Awakening Prophetic Agency. I'm a little bit intimidated, Kemamu President. Lixesha. Andifuna ithindi intimidatewa ngumuntu. Lixesha. Njengokuba niyazi babe ndifanele ba ndiqale ngo3
Kodwa ke uthi mama upresident mandikhululeke, ndizawukhululeka. First of all, bethuna ngeli xesha linjena icawa yethu iyasishukumisa, iyasivusa, isivusela ubuprofeti nobuthunywa. Ndifuna ukuthi wawuvuswa, kuvuswa umntu oleleyo. Ubuthongo ke buzindidi ngendidi bomama bam, nendlela zovusa umntu zizindidi ngendidi. Ikhona indlela epolite mam president yovusa umntu, uqonda uyacengwa lona xa evuswa. Ikhona indlela eharsh yokuvusa umntu ngesizathu sokuba ebengafanelanga ulele kodwa ulele. Kufuneke ke ngoku kusetyenziswe ezinye measures zokumvusa. I remember ke xa nditshoyo umama wam uMambathane, sasiyazi uba thina ngo-6 siyavuswa, sifanele ukuba silungiselele ukuya esikolweni. Ukuba awuvukanga, wawufike eme phezu kwakho, athathe ingubo ayilahlele kude, abe sephethe ipayinti yamanzi abandayo, awagalele apha kuwe emehlweni ukwenzela uba uphaphame, ezama ukukubonisa uba ayile xesha lovuka eli. And ndiyambulela umama wam, because yenye yendlela ezenza ukuba ndiphaphame. Kuba kaloku ndandivuswa ngendlela engekho polite. But abantwana bethu okanye mandithi abazukulwane, because andisenabantwana bavuswayo ngoku, kufuneka umcenge uthi vuka kaloku mani, khawuvuke kaloku noni, vuka ndoda, fanele uye esikolweni kaloku ndoda. Ukuvuswa, awaking, is to revive from sleep. Ndiyarhalela mama president, khe ndithi nje ndigqithe kule nto uba ukuvuswa to revive from sleep. Ngelinye ixesha ke abanye abantu kuthiwe entenyetile, kuthulele engalelanga, elalele. Bakhona abantu abalalelayo, nicinge fana ulele, nithethe yonke into, kanti akalelanga ulalele. Akafuni uvuswa ke lo. Prophecy. What is prophecy? Isiprofeto. Isiprofeto kukuxela izinto okanye ube nemibono yezinto eziza kwenzeka, upredicte into eza kwenzeka. Mosi singomama apha notata banabantwana, umzali uyaprofeta xa isithi mntanam xa uzawudibana namakhwenkwe ungekagqiba esikolweni uzawuba nomntana, uzawumitha. Uyaprofeta bomama bam, uyamxelela into eza kwenzeka, akwenza into ethile. Agency, ubuthunywa. Kwi-business okanye i-organization, you provide a particular service
on behalf of another person. Kuthiwa ke ngoku, you are an agent. Like bethuna masike sithathe ukususwa izinto apha eKapa kuye eAlwal North. You need a courier or whatever into ezawuthatha ezo goods izise eAlwal North. Umuntu ozawuthatha ezo mpahla azithatha azifake emotweni unemiqathango ayisebenzisayo. Indawo yokuqala kufuneka ube ngumuntu okwazi ukuqhuba nelicense evalid, kude kuthiwe mayibe nexesha elithile ilicense yakho. Kufuneke uze identify ukuba nansi i-evidence. When you identify yourself uba unayo license, akufuneka uyithethe ngomlomo, kufuneka i-evidence yokuba nansi license ndiyiphethe. Then ke ngoku uyanikwa uthenjwe ukuba ungazilayisha ezi zinto. Kukho imiqathango nalapho bomama bam xa uyi-agent. Kukho imiqathango yokuba ngexesha elithile kufuneka ube ufikile endaweni ethile. Kufuneka uzisayinele ezi zinto one by one, uakhawunte ukuba ilahlekile uza kuyibhatala kuba kaloku uzibonile uba zintoni wazisayinela. Nokuhamba kwazo ke nendlela ezizawuhamba ngazo naxa zifikayo kufuneka nomntu lo ezizawufikela kuye asayine ukubonisa ukuba uyisayinile. When you come back as an agent, kufuneka uzoripota, unike ireport and i-evidence yokuba nansi ndiyithathile iparcel yayokutsho endaweni ethile ngexesha elithile yasayinelwa. Ukuba uzawulala apha endleleni inguwo drivayo, into ethetha uba awuzowulenza ixesha. Number one, soze ulenza ixesha ngokuqinisekileyo kuzawufuneka kufunwe omnye umntu oza kwenza umsebenzi wakho. Ndizame ukukhawuleza bomama bam, singabo bathunywa, siyavuswa kuba masivuke emaqandeni. Isizathu sokubana apha sivuswe kungenxa yokuba thina sisemagxeni oomama ababengafundanga, oomama ababenolukholo olunzulu, oomama ababengekho sefashionini, oomama ababenobuKristu obunzulu obunomphakamo obunobubanzi. Sikhwele emagxeni abomama. Ebethe omnye umntu xa ethetha athi siyekile zonto esingesizenzile, asazenza, senza ezonto esingesingazenzi. Ndiyarhalela mongameli wam, khe ivalwe imibhedesho, kuthiwe xa kufika kuloo ndawo khe sibuze zintoni ezi zinto siziyekileyo asazenza, senza izinto esingesingazenzi. Khe zivalwe iBhayibhile, umntu nomntu enze i-introspection yento ayekileyo uyenza engumama, wenza into angafanelanga uyenza. Siyavuswa, sivuselwa ezo zinto bomama bam.
Sicula amaculo simane sisithi omama bakudala abekuthandaza. As a result, andisaqhalela uculo culo. Because it's an insult to us. Singomama bathandazayo. Esithi singomama bokuthandaza. Kodwa solatha abantu esikhwele emagxina abo ebebefanele ba benze umzila umlimandlela wokuba sihambe kuwo. Siziyekile bomama bam, whether we like it or not. Yiyo lento kunje sesivuswa nje zezinye zezinto ezibangele ukuba masivuswe. Siya remindwa ke apha singomama, siya remindwa bubu method ngokubanzi ukuba singabaprofeti bomama bam, ukuba sizi agents ze gospel kaThixo. Hayini bomama, andithi ningabashumayeli, andithi ndithi ningabaprofeti bendaba ezilungileyo. Futhi isiprofeti bomama bam sanikwa omama. Isiprofeti kutheni funeka sizidele? Ingxaki yoba mama upresident sizidele. Uthi xa uphakama ungumama ufuna ukwenza into ujonge le usecankwakho, then you compare yourself nalo usecankwakho uzidele. Umsamariyakazi equleni ebesaziwa mos ba umongameli wami besaziwa wathi uYesu amthilela izinto zezulu. Akho mntu uthila into zezulu nguYesu owamthilela into zezulu, wamxelela ngobume bakhe. Wathi ubusazi ukuba ngubani ocela amanzi kuwe esalibele impakamo. Siyamphakamela uThixo bomama bami esithuma. Siyaphakama. Uduphakamela uphakamele nesiqwesi sakho ucinga fanele you are impressing others. Umbona umuntu naxa emile even in our meetings ubona ba kube intombi kabani. Alibali umuntu buthunyiwe. Asiyo yethu lento. Who are you representing? Umele bani? Because xa uthunyiwe ukhona lo muntu umthumileyo. Khona umuntu okuthumileyo. Ubunawuthi gqi umile. Angaproud nguwe kuthumo lwakho. Angaproud nguwe. Funeka sithi bomama bam noba umuntu wenza ntoni naphinini uzibuza ba lo undithumileyo angaproud na xa endibona ndithi ngoku kuthumo andithume lona ndibe ndisenza le ndiyenzayo. Sithunyiwe. Umsamariyakazi uthe yena ndizama unibonisa uba bomama bam ukuthunywa nokubizwa zinto ezimbini ezahlukileyo. Waphuma kuthiwa baguquka abantu. Wathi zani nizobona umuntu ondixelela izinto. Kuthiwa baguquka abantu kuYesu. Uyabaguqula abantu, siyabaguqula bomama bam. Okanye thina ngexesha lokuthandaza kwethu xa sisitsho mama bakudala babethandaza kumimigodi ngelethu na ixesha lokuthunywa kwethu yayiphile imigodi wayo kuwicawa kwayicawa. Wake wathi omnye umuntu xa kudilika icawe you must know ngumama ophambili. Singacingi ba ootata xa sibasapota kwinto ezirongo they are proud. They are not proud. Andithi bomama bam
masingameli inyaniso. Ukudiliza nokumela inyaniso zohlukile ezo zinto. Xa uthunyiwe uyayimela into nobinjani na ume, because lowo ukuthumileyo uyinyaniso. Masimmeleni uKristu. Sizi-carriers ze-good news. Mabeze basondele abantu kuKristu ngenxa yokuthunywa kwethu, kuba thina sithunyiwe. Yebethuna sinoxanduva to carry our homes emagxeni ethu. Siwaxwaye amakhaya ethu ngomthandazo. Sinoxanduva lokuxwaya abayeni bethu nabantwana bethu. Yiva uYesu xa esithi kuMaria, mfazi, nangunyana. Zanga qala athi nyana, wayenako ukutsho, kodwa waqala wayemfazi, wathi mfazi, nangunyana. Esenzela ukunika umuntu ongumama uxanduva. Hebethuna sinoxanduva, udubene xanduva bethuna, naluhleli naye ke ngoku utata okanye abe ngumntana ngoku. Manje umbuzo, he tata uhlambile? Uzuqonda basinoxanduva, he tata utyile? Thethwe wena mongameli wami. Thethi nina mna. He tata awulibalanga kaloku ukuba kuthiwe sizawuhamba kufuneka ube early, kufuneka ufike ngexesha. Athi senentlanganiso, a family gathering, kufuneka ube noxanduva lokuba umqakathise. Uthi hayi kaloku tata uzuthi owam ondiyisherisha kube ngasekho. Uthi owam ngenye imini, uthi umyenam, hey siyentlanganisweni yefamily, siyayazi mosomakoti thina siyathanda ukhutshwa kwezi ntlanganiso. Athi hey kuzawuthiwa, ndithi hayi man ilula le nto, jonga myenam, xa besithi uzuthi uthi xa besithi uzuvele necebe lithe baye ke entlanganisweni. Iyafika indodakazi yami ke eyifriend yami ePhebhlufuni, ithi yu akathethe umyenakho. Yo uyazi wasikhulula wathi ngoku ke xa ndifika uthi ke xa ehamba, uyabona ke uzungatsho uba nguwo ndicebisileyo. Waba mkhulu, sibenza bakhulu bethu nasinoxanduva lokwenza bakhulu abayeni bethu, lokwenza bakhulu abayeni. Sinoxanduva lokuthi umntanakho ngoku liphara, you keep on praying for umntanakho. Amane umvumama athi andinamgqomo wokumlahla. Kufuneka siyazi bomama, naba bantwana sibabiza ngamagama, akukho migqomo ebazalini babo. Nawe angajiko wakho uThixo ethanda, athi ubumgqibeli beyinto ethile abe yenye into. Ubomi buyakhawuleza ujika, and uThixo akupruvela ipoint. Xa ungena xanduva ungumama, ube yi-agent yokuthandazela abantwana babanye abantu. Naba bakho ba-right ubaphiwe nguThixo ngenceba neemfefe zikaThixo. Sithandazele inkonzo yethu. Sithandazele inkonzo yethu. Sithunyiwe. uYesu wayethunywe nguThixo ukuthi azowudibanisa umuntu noThixo. Luxanduva lwethu ukuba masizowudibanisa abantu abakude nofefe likaThixo. Omnye umfundisi ebeshumayela phaya phakuthi
eseketheni uthi bomama bam shumayela enkonzweni yomama umfundiso ngumama uthi funeka niyazi once kubekho igathering enobuthixo uSathana une-division yakhe ukuba bakhona abazothi sihamba nalento nolumanyano lwethu lokuthandaza zikhona izithunywa zikaSathana and uSathana uyazisebenzisa inside the church siphikisane nomthetho kaThixo wayesithi ke uBishop wam ongasekho may his soul rest in peace uyamazi uAyanda uTata uNkumisha owasweleka siseconferencing thina uAyanda uthi elixesha likhoyo mongameli wami andilazi nokuba icawe iya ezinjeni okanye zizinja ziza ecaweni kodwa ikhona eyenzekayo inenja lento nokuya nokuza bomama bam konakele nje konakele isizathu sokuba siphaphanyiswe kungenxa yokuba konakele ukuba masikhunjuzwe ngokuba sithunyiwe konakele uthomnye utata ngenye imini yebethuna konakele nyani siyasuka ngaphandle size ecaweni endaweni yoba siguqulwe icawe sifune ukuguqula icawe we want to change the church instead of thina sichange ukuhamba kwethu zezazinja ke zisuka ziye endaweni nezinjalo njalo sinoxanduva kubomama sinoxanduva sukuzi undermine mama wam kuthiwa kwakwenziwa into ethile uthiwa bendingubani nakanene ndingubani nakanene andinayo nemoto akufunwa moto apha xa kuthunywayo thunywa ilizwi phathi ilizwi likaThixo umoya kaThixo phakathi kwakho nguwo ozawusebenza uguqule lembutho sikuye bantakwethu whether we like it or not simane sisithi izinto zitshintshile zitshintshwa ngubani kanene zitshintshwa ngubani our children asizo role models zabo umntana ayokhetha umama uSikhuphela ingathi ndingafana nomama uSikhuphela xa ndimdala why angafani na umntanakho why umntanakho angafani nawe mama wam uthi xa uqeqeshayo uzixelele nje ba ndiza kuqeqesha mntanam uyafuna awufuni ungathi xa eze neplastiki ungambuza uzithatha phina siqale emakhaya ukuthunywa bomama bam siqala emakhaya ukushumayela bekuke kwakho mongameli ezi zinto zokhetho kwiwadi yethu waphakama omnye umfana wakwaPlaki wathi mniyandimangalisa umuntu afuna ukukhokhela isizwe engakwazi uma nasebuhlanti kokwabo engakwazi umisa nakokwabo kubekho into ayimisayo akakwazi phofu umisa nesiqwe sakhe kodwa athi ufuna ukukhokhela abantu bakaThixo andithethi ngawufunda andithethi ngamali ukumisa ukwazi ukwakho umzi wakho awufundanga uke uthi ndithengisa inkukhu
ndizama abantwana baphile. Uke uthi xa nihleli ngomama senze ntoni na ukuze siphile? Uzawuyakha inkonzo kaThixo. Uzawubuza mama upresident, ungakhange uthunywe, kakhange uthunywe, sithini na nangamacebo mama president okwenza imali kolumanyana, nangamacebo mongameli ingathi yayela kwakusithiwa oomama bazi breakdown zophakamisa inkonzo. Andazi ngoku noba sizi break ntoni na. I don't know. Bomama bam, ndithetha lento ndithethayo kuba nam ndingumama. Omama into efunekayo zintathu is to influence mama. Influence apho ukhoyo. Faka umoya kaThixo, andithi influence umuntu masitoyitoye. Thixo uzawufuna ukwenza into erongo ukuthethe nalusecankwakho. Inganjani xa sisithi singqinelana ngale into? Secaweni. Ningqinelane ngento erongo. Ningayilungisi nje. Ningake nithi bomama bam, singathini ukuze siyilungise lento? Yonakele icawa ifuna thina. Yonakele. Bamana ukuthi siyatyhola nasimana ukuthi bayisaphi le cawa obani? Obani? Bayisaphi? You are part of that by being a member of the Methodist Church of Southern Africa. You are part yokuwa kobuMethodi. Ubabuyawa imangenyawo. Imangenyawo. Babesimo mama bakudala silibele bethuna i-pass laws. I-pass laws kwemo mama. Bema omama bakhathala bahamba ngo-1956 baya Union Building baya omama batoyitoya besithi kwanele. Mama president, singayenza loo nto ke sithi kwanele bomama. Sithi xa sinxibe ezampahla zimnyama ze-Black Thursday sike siye emangcwabeni oomama bakudala nootata bakudala sithi bethuna khanithethe ezinyanya. Khanithetheni izinyanya konakele phi na? Ukuba sithi sirongo siceleleni uxolo kuThixo kuba thina sikwazi uzicelela uxolo ngokusesonakele. Asisakwazi uzicelela uxolo. Bomama bam, ibuyambo ithi lento masivuke sithi influence abantu ekulandeleni uKristu ngenene nangonyaniso. Ithi lento masithi inspire others. Sibabize bonke beze kuYesu siba inspireish. Sibabize abantu ithi nalento uyenzayo ibe ne-impact komnye umuntu. Ukuyive mosilantshumayela athi umuntu xa eshumayelayo phaya uqonda wo undixelela ngezono zam. Uthi naye unjalo endaweni yobuguquke. Endaweni yokuba uthi ndiza ndingento yalutho ndizixela phambi kwakho zonke iinkohlakalo zam ndize enyaweni zakho ekuthandazeni kwam ndilifuna itarhu lakho tarhu Nkosi. Uze ngokwakho mosapha awuzela ngomnye umntu ze ngokwakho. Nantsi iproblem yethu. Utshilo umama upresident apha xa bendimamele kakuhle zonke into esizenzayo ngoku ndizawujonga uAyanda ba uyayenzani. Nditsho kuba uAyanda itshomi yam ngumntana sekhaya bandiyabona uAyanda kayenzi andizowuyenza. And I'm going to influence nabanye. Masingayenzi umsebenzi kaThixo kanti ubanjwe ngumuntu omnyona in bad influence. Umengxi imisekethe imengxi isekethe esithi ayizogungqa ndikhona ime isekethe. Uzuyazi bomama bam noThixo kanti usekhona.
seza ngakugungqisa uThixo angagungqisi into ebuhlungu kuThixo uthi ndibuvelela ubugwenxa boyise konyana simangala ubabantwana bethu kutheni benjena uthandaza kanti zezi zinto sizenzayo ndiyazifaka mosinam niyandiva ndithi sinizenzayo zezi zinto sizenzayo eminye imithandazo ayiphendulwa ngenxa yokuthetha nokwenza kwethu bomama bam kuthiwa ke ngoku masivukeni ke sibe ngoMaria babevuka ekuseni bangathethe enye into babe kwimission yokuba baya kuYesu masike sivukeni sibe nemission yokusondela kuYesu khangela ba izinto azizokutshintshana zizawutshintsha inkonzo yethu ifuna ukusavwa our church needs saving inkonzo yethu ifuna omama abama ngenyawo abathi thina sibamba imela ngobukhali bayo abambe imela ngobukhali bayo bayibambe inyoka banyuke nayo baye nayo phezulu baxele ezantaka zithi xa ziyibambile inyoka ii-eagles zinga zamazamani nenyoka apha emhlabeni benyuke baye phezulu kuba kaloku uncedo lwethu luphezulu bomama bam uncedo lethu lusemadolweni sijonge phezulu sizazoyisa ezinyoka zifuna uchitha inkonzo yethu because we are very proud of our church and inkonzo yethu siyayiowna sithi inkonzo yethu mna ke mongameli andithandi nalanto mama president ufike sisithi lilifa labazali bethu uyawuliowna nini uyawuthi lilifa lakho nini libele lilifa labazali udlakaza amafa ayadlakazwa umuntu uyadlakaza ilifa but into yakho uyayinonophela uqondele yeyam le inkonzo yam le konzo yam kodwa ndilandela abazali bam bangathini xa bevuka bandibone ndidlakaza inkonzo yam bantakwethu lilifa labantwana bethu bazothi xa bejonga kuthi sithi xa sijonge ebazalini bethu siyibone inkonzo yethu yayinjani ube nosizi ngabantwana bethu abaninzi abafuna uyazi inkonzweni because we are fighting ezinkonzweni omama basondele esithebeni athi umfundisi athethe athi uzosibhencetanci umuntu makazibhencetanci ukuba ufanelekile na uba singasondele esithebeni usondele kanye nalungamthethisiyo nisondele ningathethisani niyogqiqa esithebeni senkosi bethuna lusekhona uxolelo lisekhona uxolelo singabaprofeti bomama bam singabaprofeti bowuthandaza masithandazeni ohana babethandaza zenzele izinto abazali bethu babethandaza imigodi singomama bowuthandaza sikuyekile mama upresident uthandaza sikuyekile into esiyenzayo ngoku nomuntu ozawuthatha iplani ngolwesine athi hayi andikwazi ushumayela kwazi ushumayela uyoyika fike umuntu xa ebamba iplani ngolwesine mamnoqayi uve kusithwa he ubethile ngenxa yokushumayela bhenguze silibele into esizoyenza nezibhalo kuthiwa masiphicotheni izibhalo bashumayele bayashumayela masiphicothe izibhalo sike sibuzane bomama
uba ithetha uthini nalento xa isithi thandazani ningaphezi hlalani kumoya. Sike sibuzane ithetha ukuthini siyiphicode. Uya kumaphaya sigqemfeza ba wayethandaza ubani ba wayethandaza ehleli kumoya side sike sibe nezazinto uya kuthandazani nalo mthandazo size kuwo ufumanisa ba unexesha elincinci. Ezi zinto sifanele ba siyazithandazela zinexesha elincinci. Kuthiwa sawuthandazelwa ngumama omnye kungabikho nothandazayo. Ndike ndithi phakoma bomama bam yintoni ebangela ba umshumayele sithi sawuthandazelwa ngumuntu omnye singomama bowuthandaza singathandazi. Uzawuthi uba kukho laa mama umdala umane ethandaza kuthiwe wozi mphethe izono lo akathakathi mani solo kwethandaza qho. Bomama bam, our prayer goes with i-service njengoko isipelithi sethu sibhaliweyo. We serve. Useva bani? Umele bani? Kubani lo umsevisayo wena ngokunyuka usihla ezawuthi ngalaa mini yokugqibela uthi wawujonga iinyawo zakho zikumangalele ucule elivesi 3 lasewisile lithi andincedekanga ngumsebenzi wam ndibanjiwe kanye ziziphoso zam. Let us serve uThixo ngendlela eright. Ngelishwa bendingekho ngeBible study kodwa ndivile ba uBishop uzichazile indidi zabantu abaseva uThixo. Andizowuyaphi whether you are in that 5% nguwe oyaziyo, nguwe oyaziyo. Kuzawungena ngoku inkonzo yemisebenzi. Kuzawungena inkonzo bomama bam yemisebenzi ngoku emva kwam eyemisebenzi. Ndingathi ngoku umama nomama akhuphe 100 rand abulela uThixo aphathe ngesandla a lousy 100 rand. Ningayikhupha bomama? Ningayikhupha bomama? Bomama bam ningayikhupha? We service kwimanyano lwethu. Silumanyano lemisebenzi. Kodwa ithi yawufika imisebenzi ibe yeyabantu abathile. But ke mama president, I'm not surprised. Ayingabo bonke abathi inkosi. Baninzi ababizweyo kodwa bambalwa abonyulweyo. Wedla ngokuthi umamazala wami athi mntanam asikhalaza ndingunondyebo womama. Ndithi yo bayalo mama ngemali. Athi jonga mntanam uyayazi kukho abantu uThixo angayifuni imali yabo. Ndinixelela inyani yezulu. Ndayibona loo nto apha ekukhuleni. Isizathu sokuthi xa ngayifuni imali yomntu kungenxa yokuba iphume encwina. Uthi wawuncwine kuyikhupheni azivale zonke imithombo yakho uThixo. Ayivale ade ngoku uThixo avalele nabantwana bakho lo mithombo. Bavalele. Ingxaki yethu asikhonzeli thina bomama bam. Ubuprofeti bethu, our agency, our service to God, asenzeli thina sodwa, senzela nabantwana bethu. Nansi ingxaki, thina sasithwelwe ngabazali bethu. Thina sithwele abantwana bethu
nabazukulwana bethu. Ubone enye imithandazo iphendulwa ungakhange uthandaze, kanti indlela osebenzela ngayo uThixo, indlela ozinikela ngayo kwimisebenzi kaThixo, into ephelileyo ngoku kweli xesha likhoyo. Masambeni bomama, masambeni, singazideli. Ube nombuzo wokuba wenza ntoni, uphi, uthetha ntoni nabani. Uzibuze lo mibuzo. Mama uPresident, mandiconclude ngokuthi, mama wam, ndibulele lixesha ninike lona. Masibe ngabantu abamele uThixo. Masibe ngabantu abamele uThixo. Masibe ngabantu aba-attracta abantu ukuza kuThixo. Masibe ngabantu ababizela abantu elusindisweni lwenkosi yethu uYesu Kristu. Simmele wathi hambani niyozenza abafundi kuzo zonke inhlanga. Wayengakhethi bani, wayengakhethi isityebi, wayengakhethi umuntu omhle, wayengakhethi umuntu onjani, wayesithi sonke amanxila. Masitshoni bomama, amanxila bayabizwa, sibizwa sonke ukuba masibe ngabaprofeti. Siphumeni basinde abantu ngenxa yethu, isinde inkonzo yethu ngenxa yethu bomama. Liphakame igama likaThixo ngenxa yethu singomama. Ziphakame isekethe zethu ngenxa yethu, iphakame idistrict yethu ngenxa yethu, ngenxa yokwenza kwethu. Inkosi mayinisikelele. Vukani ke ngoko, phaphamani ke ngoko, nibe ngabo abalobi babantu. NgoKristu inkosi yethu. Amen. Wenza